Abuti Mogale e ne e le motho yo lerato a sa batle sepe ka bonna ke wa gagwe. E ne e le motho yo ratwang ke batho. E ne e le motho yo tletseng botshelo. A ra nagana gore a ka re tlogela ka tsela e kgobang pelo jaana. My dear brother, now that you are gone, you are no longer here to share the bond we had together, a bond of love and care. Something tells me you are watching over me. A ke kgone le go bua ka ene in past tense because a go make sense. Mahoko a ne a kaya semelo, botho, lerato le bopelokgale jo Kgotso Mogale Rasebetsi a neng a le jone mo masikeng le ba lelapa la gagwe a sa tlhaole. It's a pity re bone mo mafaratlhatlheng gore tsela e a begileng ka yone e ne le gore le family ba ne ba se aware until this in a way a harsh e ne reportiwa ka yone. All this was unusual, but God knew everything se rona re sa se itseng. Ke ka go Mogale a re tlogetseng ka gone ka dipelo tse di thubegileng, a tragedy e ntseng jaana re ka sekeng ra e lebala. Matlhatlhapelo a go buiwang ka one a ke a letsatsi la bosupa la kgwedi ya Tlhakole monongwaga. Gone ka letsatsi leo ba lelapa la Rasebetsi ba ne ba utlwa dikgang tse go santseng go tla ba tsaya lobaka go di lebala ka leitibolo la bone. Botshelo jwa ga Kgotso Mogale Rasebetsi jwa dingwaga tse 30 bo ne jwa helela ka gangwe gone mo teng ga mokhukhu o. Babelaelwa ba ne ba tshwarwa mme ya re kwa kgotlatshekelo ba seke ba umaka sepe ka beili. Mo letsatsing la bosupa morago ga bosetlhogo joo, baagi ba tikologo ya Mahikeng segolo ba motse wa Mosiane View e ne e le mmu le matlakala ba ne ba thiba letsatsi e le ha ba tlile go laelana le Kgotso yo e neng e le mogale. Mogale was such a loving boy, full of respect. Mogale na mpitsa di mamzo ke mo bitsa boyza. O itse Mogale le ha ke mo manyane ke rata go ba manya ba le babedi a ke reng ka ba ya monating. Nka be ke ba manya, there was never a time mo Mogale na ang karabisa kampana re di mamzo ke a utlwa. Di mamzo ke a utlwa ene nana o bua nnete Mogale like lig. A ke la ntshare wa go tla ntheketse drink ke emetse drink ya teng le no yana. Ansare o kreile mmereko wa bereka ko Porsche di mamzo ibile ansare di mamzo wena ke a go itse gore wena le teki o rata teki ke batla go rekela teki di mamzo ke re serious Mogale o enthekela re di mamzo ke tlo go rekela teki to Mapule and Brasienki dit mag seker donker is nou maar die son sal weer skyn die Here weet hoekom die Here het geweet julle sterk julle sal dit deurdra to the siblings ra itse gore Mogale na le rat Mogale na le rata the way na le rata ka teng ke a itse gore na rata le go bua ka Zenobia ka ngwana ke gore ha ka kopana le bone ba eme le bashimane ba le batla ba itse o batla mo itse sentle Go Mogale ke re o Shakes Alaska o tla dula o le Mogale jaaka go kaya leina la gago mo botshelong jwa ka le mo storing sa one ka ntlha ya tshiamo le lerato la bobuti le o le mbontshitseng ke tshepa mowa wa gago o tla kra kgotso le boikhutso ke go frostana thata Godman go fitlhela re tla kopana gape ka lerato ntja yaka. The last time I saw him, he told me like mistake and where he has gone wrong and he wanted to rectify them. And I can simply say, as someone not accountable, he kept his word and he went back home. So for that, I really like salute him for that. And in conclusion, I'd just like to say, I just pray so much gore there's justice for Mogale for what happened to him. And ke rapela Modimo go mo tselela lapa la gagwe. Hey,
ha le babynyana motho o na lla mogale o na lla re maketse ko gae gore go diragalang ke ngwana mofuta o ntseng ha e sa le a lla e le babynyana makulene ke gore ka lla bone ke gore ke re ha bo mme ba Mothers Union ba fetsa go ra ba re o latlhele matshwenyego otlhe ba go tsa ba re o latlhele ba re o ska neneketse o a latlhele gof ka re go go wena ka re mo teng ga le wa tlhone tse dintsi ba bang ba tlo go tla ba go ga ba re ke boloi ba bang ba tlo go ra ba re a reng ko masango me re ko kae o ska ba shoot mo teng ga sekepe stay in the ship. As I read the tribute from Sienki and Mapula, they say, your passing has squashed our hearts. We are in an unbearable pain, Mukhale. Nothing truly makes sense. Indeed, the day and moment became like a fog unto us on the day. We vividly remember when you were born. As the Lord says, children are the blessings from the Lord, and they are a reward to him. As David says in Psalms 127, verse 3. You brought such breathtaking joy in our lives, and not only to us, but the entire family. Oh, Mukhale, re tshwaragane, re shwaratlhane, re gagogile dipelo, mme fela re rata temana e reng Modimo o gaufi le ba dipelo tse di gagogileng. Dipelo tse di neng di rotha kgodu e khibidu ya madi le maikutlo a neng a sa laolege tsa nyeletsa ka gangwe mahoko mo melomong ya ba lelapa ha ba ne ba bua ka Mogale yo o neng a na le kgotso. Jaaka ke buile mafoko hayo mme ke lebogela the moments that we spent together, and I'm grateful for every minute with him. Tsamaya o lale ka kgotso abuti o lerato ke a go dula ntse ke go rata. I miss you so much, and my tears I cannot hide. Within my heart, I feel like you are always by my side. Ever since you went away, life has never been the same. It comforts me to know that one day we will meet again. Honestly, I kitse gore ke simole kae. I feel like words can never explain how deeply hurt we are and how much we miss you. O rile wa go mpona ka Monday, and in less than 24 hours you were no more. We will always remember every moment we shared with you. Setshego sa gago ne se dula se tlisa di-smile mo go rona. We will miss how you used to dance and how you used to brag or ko wena fela o itseng go jaiva ko gae. Not knowing gore re na le bokgothatso le bo masoso ba ba kgonang go jaiva go feta. Mara at all the time ona tla re la ka ya go jiga majiga ha gona o boka mo irang sepe. We are going to miss your love, your caring and joyful heart. Ngwana ga mamanaka ka Modimo o rapelwang ke masitšhaba nkgono a rona. Se ke tlo go bolelang sone ke gore o tla go tlhabanela. He was overprotective, as Katlogo mentioned, mo bathong botlhe ba gaetsho, whether ke rakgadi, whether ke mang, Mogale o na le protectivity to a point ya gore ha kgatale go na le jara tse kae. Ha fila gore rakgadi o masosa se tlo go diragala o re nani o mang o na ema ka luto la gagwe mo fatshe. Most of all, Mogale o na le la ba gaetsho. Mogale e ne le a cry baby. Whether o bua anything negative or positive, Mogale o na lela. And that's what nna le ene re na le in common re le babedi re ne le la sama. With all being said, ke
Kinali, a small message from the Royal Rasibitse family. I'm from royalty. Ke Rasibitse. So for that, I'm gonna address him as a prince that he is. Go rest in peace, Mohali. Go rest in peace, Ankhozo. Go rest in peace, Mokwena. But ne ke ratile go bala se ne ke se kwetse mare wa itse gore ne re mo rata still a ke khone le go bua ka yene in past tense because I make sense. Se ke ratang go se le bolelela ke gore Mapule Sienki kgothatso ka tlego family yotlhe ga Rasibitse ko mosiane le seka la ba la kgaoganya lerato la modimo ke leso la mogale One ke tlhomamisa gore le fa e ka nna loso gongwe bophelo gongwe baenkgele gongwe balaodi Motho yo tsetsweng ke mosadi o na le nako e khutshwane ya go tshela jaaka sethunya wa tloga mme a tloge a swabe jaaka tšhuti wa fofa mme ga ana boemo bope mo gare ga botshelo re mo losong re ka batla thuso mo go mang It cannot be gore Mosiane View motho o kgosi a wagileng ka matsetseleko a ntseng jana o senyege o tsene mo di-newspapering batho ba bua bosula ka one yet go na le banna le basadi who can stop incidents of this nature. So ke a kopa batsadi ba Mosiane View, let us unite and stop dilo tse di ntseng jana. A re itsenyeng bokopano motho o mongwe le mongwe a itsenye bokopano re ipatisise re ipatle gore re fitlhile yang mo nakong e re leng mo go yona e mo e leng gore matlo a rona a tlhokomelwa ke bommanyeu dikgomo tsa rona di disiwa ke Basotho re ja dijo tsa bo my friend me ko bofelong ba tsetsotlhetse batho ba batlisiwa ke rona mo metseng ya rona yaano go tla batla re le morafe re eme ka bongwe re tlhokomele sose re se rebe ntlo e tiro e diragetseng mo gone gore mokhukhu o diragetseng mo gone ga se tumalano ya rona re le bogosi tumalano ya rona ya bogosi e nnile gore mokhukhu e nne wa ditlabekelo gaoaga mme jaanong gompieno re bona ke o mokhukhu e nna lefelo la batswakwa ebile lefelo leo le fetogile
lefelo la bosogo, lefelo la go itagisa. Go latela puo ya bogosi ekete baagi ba motse o wa Mosiane View ba ka agela mahoko a Kgosi Mosako gore ha go buiwa ka Mosiane View motse o seke wa kaiwa jaaka legae la ditiro tsa bosetlhogo mo tikologong e. Ha le lekawana le lone jaaka re itse leina le beseromo le itsamaetse ka kgotso mme ene o tla tswella pele go nna mogale hela a sa tlhole a le mo lehatsheng la Mosiane View. Ba lelapa la gago botlhe ba dumela gore o tlogetse motlhala wa gauta o tla salwang ke ba batlang kwa morago.